Pamiarsa, masan durén kantun nglintang ring Désa Pedawa, Buléléng. Ring désa puniki kauningin wénten taru durén sané mayusa 350 warsa. Asapuniki liputan saking tim Bali TV majeng pamiarsa, durus piarsayang. Asapuniki kahanan Désa Pedawa ring Kabupatén Buléléng. Désa Baliaga puniki wénten ring ketinggian 700 méter di atas permukaan laut, tur asih pisan katandurin sarwa taru sané mabuah. Silih tunggilnyané durén lokal miwah durén premium sané kalimbakang olih kramané. Saking kawéntenan samian taru durén, wénten sawatara taru durén sané sampun mayusa 350 warsa, silih tunggilnyané sané kaduénang olih Wayan Wénten. Katarkayang punyan durén inucap mayusa 350 warsa, duk leluhur nguni, tegehnyané kirang langkung 50 méter antuk diaméter 2 méter. Sawilang mabuah, taru puniki sida ngasilang kantos panyiuan buah, saking akéhnyané ngawinang carangnyané kantos lung. Madé Wénten maosang, duk riin akéh taru durén raksasa ring wewidangan inucap, nanging sangkaning pabuat lahan, anggén panglimbakan taru sané lianan, sané ngawinang taru inucap maabas. Dané madué kalih taru durén raksasa sané kamanahang pinaka suéca sané sida ngicénin amerta majeng keluarganipun. Sawilang mupu sida madolan kantos 7 yuta rupiah. Itu kalau pas lebatnya bisa 7 juta per pohon. Maksudnya per butirnya berapa banyak? Kan, wih, ini sampai 100? Lebih. Ribuan ini, ribuan butir. Dulu yang patah ini aja 400 butir yang patah aja. Ini ribuan butir kalau pas musim dia berbuah lebat. Gitu. Sampai patah berarti, Pak, ya? Sampai patah, ini dah punya pohon yang gede ini patah ada angin karena saking lebatnya. Dan jatuhannya itu saya hitung 400. Kalau yang ini satu tahun, satu tahun yang sekarang misalnya lebat, satu tahun yang kemudian agak jarangan buahnya gitu. Tapi isi aja buah gitu. Ndak kosong sama sekali, tidak, ndak pernah. Gitu. Berarti ini berapa punya, Pak, pohon besar-besar gitu, Pak? Masih dua pohon itu. Kalau dulu banyak, Pak? Dulu banyak. Karena peralihan ke tanaman lain dulu. Tapi agak yang kecil-kecilan. Agak yang kecilan. Dia saya tebang. Ini rencananya mau dipelihara terus atau gimana, Pak? Ini semasih saya sadar lah, anggap, bahkan anak saya, saya udah saya bilangin dari sekarang, ini jangan ditebang atau dijual, anggap ini sudah tidak ada. Anggap ini bukan milik kita. Bukan milik kita. Warisan leluhur, Pak. Masalahnya warisan leluhur. Kita hanya berhak menjaga dan memelihara aja. Jangan merasa memiliki. Madé Wénten mastikayang yéning kawéntenan taru durén puniki pacang karaksa becik mawinan pinaka tetamian saking leluhur tur kawéntenannyané sampun arang kapanggih. Riasa miwah Ari Wiratmaja, Bali TV.